Jujur, hampir gak pernah mati lampu semenjak tinggal di rumah ini. Kenapa? Karena di rumah kita tuh pakai solar panel sebagai cadangan energi. Dan kalau ternyata tiba-tiba mati lampu, kita tuh selalu sediain emergency lamp ataupun power bank, karena ya jaga-jaga aja buat cahaya tambahan dan juga charge HP. Nah, kalau mau beberes pun kita masih bisa, karena vakum yang kita punya tuh cordless, dan LED di vakumnya tuh bikin debu kelihatan meskipun gelap. Bisa dipanjang dan pendekin tinggi vakumnya, dan daya hisapnya 20.000 pascal. Udah ada LED display dan ringan banget dipakainya. Ada 3 pilihan brush: floor brush untuk bersihin lantai, 2-in-1 brush untuk bersihin gorden, dan flat mode suction untuk bersihin sela-sela. Dayanya pun kecil banget. Ini vacuum cleaner FEC 999 dari Eco Home Indonesia, harga 1 juta dan worth it banget.